suasana seperti begini. Di bawah pohon rindang, minum kopi sambil nunggu ikan makan. Tapi sayang, saya tidak ada persiapan tadi buat kopi. Jadi ya air mineral, air putih. Apa tuh bunyi-bunyi di atas? Apa tuh bunyi-bunyi di atas? Cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa ketemu lagi bersama RTV. Hari ini kita mancing lagi di tempat biasa. Saya sekarang mancing bersama teman saya yang ada di belakang sini. Lagi nikmati sebatang rokok. Oke baik, saya siapkan peralatan saya dan langsung kita mancing. Let's go. Oke, hari ini saya menggunakan umpan ubi goreng. Siapkan ubinya. Oke boy, ini dia ubi yang kita siapkan, yang sudah saya goreng ubi. Yang kurang cuma sambalnya. Kalau ada sambal kita makan ubi sambal. Oh ya, jangan lupa ya sebelumnya like, subscribe dan lonceng notifikasinya jangan lupa diaktifkan. Oke, lanjut kita mancing. Oke, sudah siap, let's go. Lempar dulu di sana. Bismillah. Tunggu aja, mudah-mudahan hari ini ada hasil bray. Semua aduh. Bray, di sini tempat-tempat duduk yang dulu di sini habis diterjang banjir. Habis lokasinya di sini semua kemarin. Habis semua. Airnya sana sampai di sini. Bahkan rumah-rumah yang biasa saya tempati untuk duduk-duduk dan mancing di sana itu habis semua. Sudah dibawa banjir. Nah, ini kalau musim hujan lagi, banjir datang, habis lagi semua. Jadi sementara tidak dibuat lagi. Kita mancing ikan kecil dulu di sini. Ada menggunakan pelampung kita, target ikan nila. Dekat-dekat saja bray. Ini sudah sekitar 1,5 jam ini belum ada sambaran sama sekali. Nunggu ini kalau pakai umpan ubi bray. Kalau umpan ubi biasa memang lama. Beda kalau gunakan usus ayam.
Tapi biasa kalau ubi targetnya ikannya lumayan besar ya, size-nya lumayan besar. Saya coba tarik yang di sana, ganti umpannya, mungkin habis karena sudah dari tadi, tinggal aja. Oke Bray, kita coba tarik dulu. Ternyata benar Bray, ini kayak bisa umpannya. Kita ganti dan lempar lagi Bray. Oke, umpannya sudah dipasang. Lanjut kita lempar lagi. Let's go. Oke, mantap. Oke, di sembarangan. Dapat. Oh, cacing. Sebentar saja habis. Dulu pada. Oke. Habis lagi. Satu ikan bencong Bray. Nah, tapi yang kita tidak, yang penting tidak zong. Oke. Ikannya kita rilis karena ukurannya tidak terlalu besar, tapi lumayan lah. Kita rilis, mudah-mudahan dia memanggil temannya yang lainnya lagi. Oke bos, pergi dan panggil temanmu yang lebih besar. Oke, kita lanjut. Jadi tadi saya pakai umpan cacing karena ubi belum ada sambaran. Saya pakai cacing, ada ikan nilam naik 1 ekor, tapi saya rilis ya. Tadi kita sudah dapat 1 ikan nilam Bray, tapi saya rilis karena bukan ikan target saya. Sebenarnya hari ini saya target ikan mas, cuman keberuntungan belum berpihak ya.
saja di lain waktu bisa ada hasil. Untung aja saya masih terus mancing dulu karena umpan saya masih ada, jadi saya masih tetap mancing dulu, kemudian sebentar ada hasil. Oke Bray, jadi terus keseruan di Part TV. Cuma minum air mineral aja Bray. Enaknya minum kopi kalau gini, suasana seperti begini, di bawah pohon rindang minum kopi sambil menunggu ikan makan. Tapi sayang saya tidak ada persiapan tadi buat kopi, jadi air mineral, air putih. Apa tuh bunyi-bunyi di atas? Kayak ada ini yang bunyi-bunyi, mungkin apa, warang. Oke, lanjut kita lihat situasi mata pancing kita. Lanjut Bray. Hari ini kita sudahi dulu mancing kita karena kayaknya ikan sudah tidak makan lagi. Saya juga sudah mulai lapar. Sudah jam 1 siang. Waktunya kita pulang karena waktu sudah masuk sholat duhur. Dan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, dan tetap lonceng notifikasi dibunyikan. Sampai jumpa Bray di kesempatan dan lain waktu bersama Part TV.